Adayo inuma di ladino sempurna kai lalai Panguno takama de ay tasay gulay lanu bentoge Ako pamagin sarata sa kagiye dapin midira Napapagili nalini kapusunor iyak Kasadira perina arena wain Kakagie mapapa ya gapia panabe tomain Penggena tay sirana ka penggena ta sirage Taliku dudun soaw mani ay piteng gisay Nama pagi di matuaw na ungangang pokay nugunem Asa ko ana gendingin umakiraga masa mo kem Ninyo kelipatan sarogi dinagawi Ayam nani nakini dua ulun niyum Bangun di makirage nakagiye mi pena Tiga kampemana ayu berkudi nampan udi Esulang wagi nawagi ayu mangude makira Siko dinapunan nasadi kudi kande ita Paundiranay na matay dukira kunem Kakagiye mapapaya gibinde monito orem Parisi sawirde ayade nasesekare Suka kekaira nagi dito uranay Ana prinsesa kahira naku nari pirotam Agi ginay wahi uliniyo makiraga Prinsesa kaira di kumi pergi nalaim Lagi berkumi tetareng beraku di kagi ginawaim Semalas to ay nunan nako aku narekam Siba iya masa berakataya alam bermambun Ami ai pergu desa iya nadika de wode yai Betawi ya seri mai kakagie mile lembe Sokia ke irai na bentog ni amarai Ai sape na kandi dia kumanga buau layu ka ke Nakandu de
nak kena dikudi kasunore Pantogoy nagu kaderai gira bilalan ay nakon na nabi bila berkataya lamambuam Kilailan na ay lagbiyahom Di ko may pergi na alang ako di tanong umaranding Anak na kay dudi na kay na di ko di ay kasuwang ure Na o hati may ikait ng tubito na Ayan din siya irapat ay lambag mambum Ana inong kagiyem hindi rami niya pagmunagiyom Dia makiragi na nakaindu de nakagem Paring sisa dia yang mau nama tak hidukin kunem Anak kagien dia media gesna kapapan tabe naim Lilim buinain na putaray lilim buinain O bapay na pumakinag kumain udah makiragim Anak kagiyem hindi ya unan na bukain dinare bunain De nak kena ayah si hazram Pamilia berdula kataya bila lambim Anak busuk idi tua orang kena perinsi sama imai Mile lambir ye di torana Anu mangude makiraga parinsi sama imai Ina inu berpuri puna sasara bini tande Ina kanun na ina kagidina Sehingga ia masa beragam belau makai ragi Kagiye mila lambi sa inu berpore bunai Sasala mereka nu berde